Bayapsongno lamsogo ani YouTube channel o. Kaisa video kwtal no twi hwnkhe bayapsong norok nugwi mankhana Kaubru music video ni trailer. Hwnkhe bayapsong a music video sabo sabo samung khaikha tei buphuru release wngnai tei bo channel o release wngnai, joto sai khwnanai norok explain khai khwnarinai hwnkhe norok video no paithak jora nai tongdi hwnkhe bayapsong video ni digi thanglaiyana. Hwnkhe bayapsong puila nai actor o tongo casting o hwnkhe Shiv Jamatia. Hwnkhe bayapsong phaidi chwng saimanlainai actress o samung khaikha Priyanka Debbarma. Tei bayapsong phaidi chwng saimanlainai singer eba khorang rinai o sabo tong, singer eba khorang rinai o hwnkhe Uansuknai Habru tei Chahenjoy Reang. Norok jotono sini baina bayapsong. Tei music o tongo Longtrai Studio. Hwnkhe bayapsong phaidi chwng saimanlainai director tei choreographer o sabo tong hwnkhe director tei choreographer o tongo Shiv Jamatia. Hwnkhe bayapsong phaidi chwng saimanlainai cinematography o sabo tong, cinematography o hwnkhe Arjun Debbarma. Hwnkhe bayapsong mo music video kha khaio belai naithok gana hwnwi hwnkhe norok phaikhe support khaidi. Hwnkhe mo music video daktino release wngna thangwi tongo, hwnkhe bo channel o release wngnai hwnkhe screen o channel ni phunuk rwano, hwnkhe AJD Music Production YouTube channel o norok o music video no nugwi mannai bayapsong, hwnkhe norok phaikhe support khaidi, hwnkhe tabuk bo ani channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe norok please subscribe khai ridi, hwnkhe tinini video aswkno hwnkhe bayapsong norok puilani simi paithak jora nai tongmani bagwi belai khe hambai jotono no. So bye, tinini video.